Halo, kembali lagi di Bang Alingan. Oke guys, kali ini kita akan membeli kurma. Kita beli kurmanya satu kardus. No. Untuk kita bagi-bagikan nanti. Mbak, berarti ini isinya belum di-packing dia? Berapa kilo isinya? 10 kilo. Berarti di dalam ini belum dikemas dia? Oh. Oh iya, jaq mesaq ndeq dengan tulung. Oh, ni abang ni, Bang. Mai ketulung, mai ketulung ngeripek, mai. Ni ya. Brian, ya rengan aja. Ndeq lelah berarti. Kasih ngane mai, Brian, dia kerja begawean. Oh. Oke, oke, oke. Ayo kita kemas-kemas di rumah. Kita kemas-kemas di rumah. Berat, lumayan berat, 10 kilo. Sekarang kita beli mika. Kita beli mika. Araq mika. Araq mi, setan mi. Nin, kan nin, nin, kan nin. Kan nin, kan dulu, dulu. Iya, wah, nih, ya. Iya, wah. Packing gratis wah aneh. Mai be bayah. Sini beraya nih, Bares. Oh, nih, mana dia beraya? Ada nonton, kenapa beli iPhone lagi? Ini angka aneh, Mbak. Sini payu. Milu bagi-bagi. Meleng kedua. Meleng lagu daerah Tir. Rencana kali ini. Rencana. Yang benar. Adeq sami, adeq salito bare. Me angkat tendok bungkusan packingan. Balik, wah. Oke, guys. Kita bawa pulang dulu, guys. Oke guys, kali ini kita akan bagi-bagi kurma ya. Kita akan berbagi kurma di wilayah Tanaq Kaken bersama kameramen saya. Oke. Ini dia, satu, dua, tiga. Oke. Kita akan berbagi. Let's go. Ya? Kasih dah, nggak apa-apa. Yuri. Super buka ya? Nggih, nggih. Habis.